ehk siis tervitan sind siis ilu- ja terviseseminaril, kus me uurime lähemalt, mis kehas 30 pluss vanuses toimub, mis roll on kollageenil ja miks tulemuste saamine võib teinekord või tulemuste ootamine pigem võib hoopis pettumust valmistada. Miks ma sellest teemast räägin? No olen naha ja iluteemadega tänaseks töötanud põhimõtteliselt 18 pluss aastat, mis on nagu üüratult pikk aeg. Ja ikka ja jälle küsitakse selle kollageeni kohta. Küsitakse kollageeni kohta, mida määritakse peale, küsitakse kollageeni kohta, mida võetakse sisse ja, ja selle koha pealt on müüte päris palju. Ehk täna me räägime tegelikult, mida siis see kollageen keha sees ja naha sees tähendab, mis ta on ja kuidas tegelikult kollageeni rutiini ehk siis teadlikult toidulisandina kollageeni kasutamine võiks toetav olla. Ehk vaatame siis seda, mis kehas 30 pluss vanuses toimub, mida kollageen teeb ja kuidas kollageeni rutiini luua võiks. Kollageenist kõige rohkem räägitakse naha kontekstis, aga tegelikult on ta ülisuure rollina kogu kehas, sellepärast et tegemist on struktuurilise valguga. Struktuuriline tähendab seda, et absoluutselt iga keha organsüsteem kasutab seda oma kudede sees. Ja ehk siis ta on sul nagu pealaest jalad alla on ju oluline, mitte ainult see, mis peeglist vastu vaatab. Ja kus seda tajumise kohta ühelt poolt noh, ilupool on üks pool, eks ju, aga täna kelle keha väga suure koormusega on tegelikult need, kes palju liiguvad, palju sporti teevad, palju raskustega töötavad. Füüsiline töö on see koht, kus tegelikult selle kollageeni mõju ja selle nagu kahanemine kehas ka kõige kiiremini märku annab. Ehk siis kollageen ei ole lihtsalt iluteema ja kui nahk on üks teema, see nahaprinkus, selline struktuur, elastsuse tajumine, tahaks kollageeni kohta öelda, et see on nagu sinu voodis madratsi raam, mis hoiab seda madratsi kuju täpselt sellise kuju sees, nagu ta olema peaks. See tähendab see struktuurne kude, eks ju. Et ta käitub kehas nagu võrgustik, mis siis seob erinevaid nii-öelda erinevaid osasid, võiks öelda. Liigesed, kõõlused on ja liikumise tugistruktuuri osa ja eriti oluline nende puhul, kes oma keha rohkem koormavad, kes oma keha aktiivsemalt kasutavad, olgu see siis enda hobi mõttes harrastussport või siis hoopis pidev füüsiline töö nii-öelda. Ja kollageeni, ütleme nagu lisandi poolena või kuidas teda nagu keha sees toetada, siis selline lisandina kasutamine, lisatoiduna kasutamine, kui tegemist on kvaliteetse kollageenina, siis mina arvan, et tänapäeva tahaks öelda nutikas maailmas ja ka tänapäeva toitumistrendides, kus kehal kvaliteetseid toitaineid kipub pigem vähe olema, puudu olema, siis ta võiks olla lihtsalt täiesti teadlik osa, kuidas oma seda terviserutiini nii-öelda nagu peenhäälestada. Ülioluline mõeldes selle peale, et alates 30-ndatest natuke enne juba hakkab kollageeni loomulik tootmine kehas vähenema. 50 pluss vanuses on juba kolmandik kollageenist üldse head aega öelnud, polegi enam teist alles. Ja see toitumuslik tugi on hästi-hästi suur siin. Kui me väljaspoolt, kuidas me saame kaitsta seda, mis meie keha sees on? Väga palju siin on UV-teemat, sellepärast et kiirguspool on see, mis lõhub naha kaudu kollageeni struktuure. Aga see on nagu üks pool, et kuidas me ennast selle eest kaitsta saame. Aga seespidine pool on tegelikult, või tahaks öelda see seespidine pusle, kuidas me keha ehituslikku kvaliteeti kaitseme, on palju mitmekülgsem. Kollageen on otseselt seotud valkudega toidulaual ja nimelt valgud koosnevad aminohapetest. Sellest natukene räägime veel. Ja erinevad mikrotoitained on siis see pool, mis tegelikult on kollageeniga seotud, sest kollageen ei teki lihtsalt
ühest üksikust asjast, see on sama nagu kodus süüa tehes imeline hautis või supp ei tule ainult sellest, et sa võtad puljongi ja paned sinna kartuli sisse. Kuigi ka selliseid supisöödikuid on, et tegelikult see hea maitse, hea nagu kulinaarne elamus tuleb ikka siis, kui seal on nagu rohkem sisu. vot see rohkem sisu on see, mis loob kvaliteedi. Ja praeguses elutempos tuleks arvestada seda, et kui on pingelisemad ajad pidevalt, kui sa oled rohkem liikuvam, treenivam, siis su keha vajab kogu aeg pidevalt rohkem ressursse. Ehk siis enda elustiilile tuleb päris tugevalt otsa vaadata. Vaadata otsa selle koha pealt, et kas sul täna on mingisuguseid nii-öelda signaale, mingisuguseid märke, mis vihjaksid sellele, et sinu kehal on tuge vaja. Kuivõrd mitmekesine on tegelikult toitumine, et väga palju, kui konsultatsioonides ka suhtlen naistega, siis tegelikult näen seda, et näiteks lihasöömine on kahes äärmuses. On ühed nii-öelda noh, valkude pool, on need, kes söövad väga palju, natuke liiga palju ja siis on need, kes ütlevad, et aga ma tegelikult üldse väga ei taha. Et mul on nii raske olla, kui ma liha söön. Et ja see mõlemad kohad on nagu häirekohad. Ehk see toitumuslik tasakaalupunkt, mis toetaks maksimaalselt seda, et sa ennast hästi tunned. See on selline natukene, nagu saaks öelda nagu täppisteadus, aga tegelikult ei ole ka. et kui mõelda selle peale, et miks see justkui mõnes mõttes on nagu keerulisem teema, on see, et kui kollagen ise on selline tihe kiudude võrgustik või kiudude selline kimp, siis selleks, et ta moodustuks, selleks ta läbib päris palju erinevaid nii-öelda protsesse. Nende põhielemendid, nagu millest see kollagen siis koosneb, on tegelikult aminohapped ja see on ka see põhjus nii-öelda, et need nii-öelda see kollagen ise on, mida kasutatakse toidulisandites, nimetataksegi see sageli ongi nii-öelda hüdrolüüsitud kollageen. See tähendab seda, et see kollagen on tehtud sellisteks kehale omastatavaks peptiidide vormiks. Ja see on just selleks, et keha saaks seda kätte, et ta saaks seda kasutama hakata. Ükski kollagen, mida me tootena nii-öelda naha peale määrime, kuigi kollagen on nii suure molekuliga, et ta ei nagu otseselt naha seest kollageenina nagu naha sisse kollageeniks ei imendugi. Või kui me sööme kollageni sisse, siis seesama näiteks, kas ta nüüd on kalakollagen või ta nüüd on veisekollagen või meil on üldse seakollageenid, erinevad kollageeni tüübid, mis on, siis need ei imendu ükski otse sinu liigestesse, otse sinu naha sisse, otse sinu kuhugile keha sisse, vaid tegelikult keha seedesüsteemi kaudu ikkagi võtab selle peenemateks osadeks ja ehitab ise oma kollageeni. Ehk siis kollagen on liigispetsiifiline ja selles kontekstis justkui nagu poleks vahet, et mis looma või elusolendi kollageni sa tarvitad. Küll aga on vahe selles, et mis sellest siis seal kehas edasi saab, sellepärast et selleks, et kollagen moodustuks, on tal vaja erinevaid neid nii-öelda kaasfaktoreid ehk siis teisi ehitusliku koostisaineid. Kuidas seda selgitada, on majasein, näiteks majasein ehitad telliskividest, sa võid ju need telliskivid sinna üksteise peale laduda, aga kui seal neid vaheaineid, mis seoks ja kindlustaks selle, et need kivid seal paigal püsiksid, et kui neid ei ole, siis reaalselt ei lähe see nii-öelda, siis ei püsi see struktuur koos. Ja sama on selle kollageniga ka, et kui tal ei ole neid abiaineid, siis ta tegelikult ei ole nii tugev, kui ta peaks olema või ei ole tema see sünteesiprotsess ei lähe nagu täiuslikult nagu terviklikult lõpuni, nii nagu ta vajaks olla, ta on nõrgem, eks ju. Kelle jaoks selline kollageeni võtmine üldse oluline võiks olla? Mina arvan, et fookuspunkt võiks olema oma keha ja toitumise teadlikum toetamine. Olgu siis see, et kui sa, noh, ilu kontekst on nagu loogiline, eks ju, et kui juba märkad nagu nahal visuaalselt, et on kuidagi tuhk, kuidagi elutu, nahk hakkab ära vajuma, on ju, või sa teed palju mingisuguseid või teed nii-öelda rohkem mingeid iluprotseduure või sa mõtled, et ma ei ole kunagi teinud, aga nüüd tahaks teha, et kuidas siis toetada seda aktiveeritud nahka, mis näohooldusega juhtub, siis seespidine kollagen on selle jaoks väga hea võimalus, sest ta annab nahale ressurssi, mida siis kasutada
sellel ajal, kui ta siis nagu kiiremini on tööle pandud, eks ju. Teine pool on siis see kehase liigeste liikuvuse nii-öelda kudede küsimus ehk aktiivsed inimesed, harrastussportlased. Mina ütleks ka liikuvuse koha pealt, kellel juba on märgata, et mingisugune kangus, mingisugune pinge, mingisugune selline taastumise küsimus on elustiili mõttes mängu tulnud. See võiks olla kindlasti juba märksõna selle kohta, et keha võib tahta tuge selleks, et uuesti üles ehitada neid kudede piirkondasid, mis on vigastada saanud, liikumisega näiteks. Ja lihtsalt kiire elutempo korral, kui sa tunned, et jah, et ma teen head valikud, seal teen head valikud, aga ma ei tahaks öelda, et ma tahaks nagu üle võlli keerata, aga heas mõttes ma tahaks endale veel seda kvaliteedi toitainelise nagu seda tuge nagu juurde anda, eks ju. Et ma tahan endale parimat lubada. Ma ei taha piirduda lihtsalt lõunasöögiks prae ja kohviga, et ma tahan magustoitu ka. nagu nii-öelda hea näide, eks ju. Et ma tahan toetavat rutiini, et mu keha oleks maksimaalselt heas korras. Et kui ma olen täna näiteks 40, on ju, et siis ma tahan 50-selt ka olla maksimaalselt sama heas kohas ja nii edasi, et kogu aeg hoida seda, kus ma olen. Aga siin on selline nõrk koht, et väga sageli hakatakse suure hurraaga mingisugust kuuri tegema, ostetakse endale see kollageenikarp on ju, mingisugune võib-olla isegi 2, aga tehakse erinevaid selliseid, tahaks öelda nagu justkui natukene nagu apsakaid või on mingisugune nagu ports mõjusid, mille tõttu seda tulemust siis ei tule. Ja siin ei pruugi olla isegi süüdi konkreetselt toode, aga ka see, kuidas seda kasutatakse ja milline on siis sinu nagu elustiili ja toitumuse ja selline kogu üldine nagu keha heaolu baas, nagu elustiililiselt kasvõi. Et palju on seda, et ostetakse asju kokku endale, aga tegelikult neid järjepidevalt ei kasutata. Ehk siis võetakse natukene siit ja natukene ja siis, kui meeles on ja vahest võtad hommikul, vahest võtad õhtul, on ju, siis jääb 2 päeva vahele, et tehakse seda kuidagi nagu hooti. Siis võrreldakse toote omadusi põhimõtteliselt lihtsalt ainult selle kollageenigrammide kontekstis. Ehk siis, et kas mul on seal nüüd 2 grammi kollageeni, kas mul on seal 5 grammi, kas mul on seal 8 grammi, kas mul on seal 10 grammi, on ju. Vaadatakse nagu seda kollageeni sisu, kollageeni nagu sisaldust justkui nagu grammides, aga muud koostisained jäetakse nagu tähelepanuta. Et ega seal ei ole aineid, mis sinu soolestikku näiteks lõhuvad, hoopis kunstlikud magusained, mingisugune see pool näiteks võib sees olla vabalt, võib-olla mingisugused mahuained, mis tegelikult jällegi soolestikku koormavad, võib-olla veresuhkurt kõigutavad rohkem. Veresuhkru kõikumine iseenesest juba kehas tekitab põletikku ja põletik lõhub kollageeni. Võib-olla on toode, mille tarbimine on lihtsalt pehmelt öeldes rõve. Võiks niimoodi öelda, ka selliseid lugusid tegelikult on, et sa lihtsalt ei suuda seda toodet tarvitada. Ta ei maitse sulle, sa pead leiutama, et kuhu teda sisse segada niimoodi, et see maitse natukenegi ära maskeerida. Ehk siis oma olemuselt ta justkui on sobimatu, aga sa püüad temaga kuidagi hakkama saada. Aga mida keerulisem, ebameeldivam on midagi tarvitada, siis olgem ausad, siis ta kipub ikkagi kogemata meil siis sinna nagu vahele jääma nagu väga sageli. Ja kui toodet, mis on mõeldud pidevaks kasutamiseks, selleks, et ta kehale efekti annaks, siis seda loodetud tulemust ju ei tule, on ju. Väga suur tähelepanu võiks olla ka liiga suurtel ootustel, et milline tulemus, mis ajaga, kellel siis tulema üldse peaks. Et kas 1 kuu mingisuguse keha jaoks toidulisandi võtmine peaks andma suure efekti või mitte. Sõltub on ju, mis see võib-olla olla võiks. Väga paljud tooted näiteks on seotud üldse vere uuenemise kvaliteet, nii-öelda verepildis muutuste toimumisega. Sellisel juhul peaks 4 kuud vähemalt kasutama selleks, et tulemust saada mingi tootega, mingi lisatoega keha jaoks. Kollageeni puhul mina kindlasti soovitan tegelikult üsna järjepidevat kasutamist. Et eriti kui sa nagu nii-öelda, kui sa ikka otsustad, et ma selle oma rutiini sisse toon, siis tegelikult tasub teda hoida.
ja 3 kuud oleks nagu absoluutne miinimum, mida nagu kasutada. mina pigem soovitaks mõelda siin ikkagi nagu nii-öelda 8 kuud aasta sellises kontekstis. Ja vaadata võib-olla selle pilguga ka, et aga kas sinu toitumisharjumused aasta lõikes ka muutuvad, et kuna sa näiteks sööd rohkem valgulist toitu, kuna sa sööd võib-olla vähem valgulist toitu, et su kehas oleks see aminohapete baas olemas. aga samas peab olema jällegi see toidulaad, see kollageeni tootmine ei sõltu ainult valgust meie toidulaual. Et need nii-öelda abiained ka, millest ma sulle räägin natukene hiljem, loevad. Et üldine elustiilifoon, et me võime proovida kehas häid muutusi tuua mingist väga konkreetsest nagu kontekstist, näiteks, et tahamegi, et kehal oleks rohkem ressurssi kollageeni toota, onju, siis kui sa ikkagi ise ei maga, sa oled väga tugeva stressifooniga, sa ei tarbi piisavalt vedelikku, sa oled pidevalt nii-öelda nagu dehüdreeritud, su keha funktsiooni tasandil signaalid ei liigu nii hästi. sa oled pidevalt mis veel kollageeni lõhub väga, päiksekiirgusest, UV-kiirgusest rääkisin, saastekiirgused samamoodi. Et kui kehas ei ole sellist antioksüdantset kaitsevõimet, siis see kõik lõhub seda, mis su keha sees toimub. Ükskõik kui peenhäälestamist sa mingi üksiku elemendiga teed. Et tegelikult peab keha vaatama ikkagi tervikuna ja kuni vaatama tervikuna, aga samas minema kuni raku tasandini välja. Sellepärast, et kus kollageeni tootmine toimub? Rakkudes. Ja kollageeni tootmine toimub fibroblastidest, on konkreetselt nagu rakud, nii-öelda näiteks naha sees konkreetselt on need fibroblastid ja siin on sulle välja toodud justkui nagu selline see ahela loomine, aga see ahela loomise juures ongi tähtsad erinevad ained, mis siis mõjutavad seda, missuguse kvaliteediga see lõpp-produkt on, nagu ma rääkisin sellest supist ja hautisest, eks ju. Ja nende ehitusplokkide, milles see kõik kokku pannakse, et see on nagu, võiks ju mõelda, et see on nagu Lego, on ju. Et see kõik kokku saaks panna, see toimub seal ühe elemendi sees, raku sees. Aga selleks peavad kõik need toitained sinna rakku sisse jõudma, kaasa arvatud need aminohapped. Ehk siis see rakutervis iseenesest on täiesti omaette justkui maailm selle kollageeni nagu toetuse fookuse juures. Ehk siis sellise natukene teadlikuma pilguga kollageeni preparaate vaadates, erinevaid toidulisandeid, siis kindlasti tuleks teada, et see koostis loeb väga-väga palju. Et kas seal on nüüd ainult kollageen ja C-vitamiin, mida on väga palju preparaate või noh, nii-öelda neid lisandeid on sellise kombinatsiooniga ja võib-olla seal on 1 või 2 või 3 mingisugust üksikut sellist lisaainet juures veel. On ka häid näiteid, ma ühte väga head nii-öelda justkui näidet, mida väga paljud armastavad tootena, ma näitan seda võrdlust ka nii-öelda justkui, et mis on nagu hea näide mõnes mõttes. Aga kollageeni toodetel üldiselt see põhiline on ikkagi see mingisugune kollageeni vorm. Täna teaduslikud uuringud ikkagi toovad seda merelist kollageeni väga palju välja, justkui hea nii-öelda biosaadavuse ja omastatavuse seisukohast. C-vitamiin, mainisin juba, on selline tugev kaasaine ja mida ta teeb, ta tegelikult aitab sellele sama kollageeni kiudude nagu lõppformuleerimisele kaasa. Kui me räägime naha kontekstis, siis vaseroll on naha nii-öelda selle struktuurkoe kvaliteedi pool ehk siis normaalse pigmentatsiooni hoidmine ehk siis normaalse tooni, värvi hoidmine nahal. Kui me räägime naha kvaliteedist, tegelikult ka keha sees kvaliteedist, siis hüaluroonhape on keha omane aine. Ta on niisutuse nagu svamm, võiks öelda, või käsn, mis annab sellise prinskuse ja sellise nagu plumping efekti, võiks öelda, mida väga-väga tahetakse. Miks tehakse niisutavat maski näiteks nahale, on see, et nahk tunduks nagu siledam, eks ju. Ja 50% kogu keha hüaluroonhappest asub tegelikult naha sees. Ehk siis ja ühel hüaluroonhappe nii-öelda justkui nagu tilgal või milliliitril on võime siduda endaga 1000 korda rohkem vedelikku. Ehk siis, kui sa oled saavutanud mingisuguse rosina efekti iseendaga, võid nagu mõelda, et kui peeglisse vaatad, et kas
kas kuskil sinu näol või kehal on sellist nagu rosina efekti näha? ehk siis on vajunud nahk natuke kokku, läinud veidikene kurruliseks selliseks, et siis selle taga, kuidas seda nagu nii-öelda aidata nagu ülesse boost ida, on see, et tegelikult toetada seda, et see hüaluroonhape, mis naha sees on näiteks, et sellel oleks vett, mida endaga siduda, et uuesti niimoodi nagu tahaks öelda nagu heas mõttes paisuda jälle kohevaks, eks ju. kas tahad olla rosin või viinamari? see on selline hea küsimus. et biotiin ja tsink on nii-öelda juuste ja küünte seisukohast oluline, naha seisukohast üliolulised. ja mis on nagu minu meelest kollageeni, sellise hea kollageeni juures eraldi võib-olla fookust või tähelepanu toetuse koha pealt nii-öelda nagu oluline, on siis soolestiku toe kaudu selline lisafookus ehk siis barjääritugi. nahk on barjäär meil väljaspoolt ja soolestiku kaudu on seotud jällegi samamoodi nagu toitainete omastamisega, kehas üldse erinevate reaktiivsustega, et kõik see, mis toob meile soole kaudu justkui nii-öelda neid häid aineid juurde, see alati annab tootele minu silmis lisaväärtust. ja selle hea nii-öelda justkui heade omaduste hea näidis on mul sinu jaoks Collagen Boosti näol. tegemist on sellise valmis smuuti-laadse kollageeni tootega ja kollageeni joogiga. ta näeb välja täpselt selline. rebid siit sellise keelekese ära ja põhimõtteliselt lutsutad joodsele ära, nii nagu beebidel on need minismuutid, eks ju. üks see, tahaks öelda nagu tuutukene või portsjon on üheks korraks ja ühes karbis on neid 10 tükki tervelt. ja ta ongi mõeldud tarvitamiseks siis niimoodi, et sa kasutad 10 tükki järjest ära 10 päeva ja siis sa teed väikese pausi 20 päeva ja hakkad järgmise kuu algusest uuesti. mina oma klientidega oleme alustanud ka niimoodi, et me kasutame alguses esimese kuu, kasutame 3 tükki, 3 karpi ehk siis iga päev ühe ja peale seda iga 2 päeva tagant võtad ühe. kogu aeg järjepidevalt, iga 2 päeva tagant võtad ühe. panedki omale kalendrisse nii-öelda märguande põhimõtteliselt, et täna on kollagen, täna kollagen, täna kollagen. miks mulle see kollagen väga meeldib, on see, et üks asi siin on 8 grammi on seda nii-öelda kalakollageeni sees, mis on nagu super hea, aga selleks, et kollagen üldse moodustuks, on tal teatud aminohappeid, teatud nagu neid struktuurimolekule selle kollageeni enda jaoks vaja natukene rohkem. ja natukene rohkem on tal selle tootmise, nii-öelda selle sünteesi jaoks vaja just nimelt seda L-arginiini ja glütsiini. ja neid on siia juurde pandud niimoodi, et tegelikult on siin üle 9 grammi neid aminohappeid, mitte ei ole ainult 8 grammi justkui kollageeni, vaid tegelikult on seda valku nagu seda head aminohapete kogumit üle 9 grammi siin sees, mis on väga hea ja teaduslikult nii-öelda toimiv kogus, et efekti näha. siin on 120 milligrammi hüaluroonhapet, mis siis suudab siduda iseendaga 1000 korda rohkem vett. ehk siis teha selle keha justkui rosinast viinamarjaks selliseks plumping efekti anda. siin on sees lisaained, need nii-öelda toetavad ained, mis on kollageeni sünteesi jaoks üliolulised, pluss prebiootikumid ja siis need postbiootikumid, mida tegelikult meil kõhus soolemikroobid toodavad, mis kehale nii-öelda taastavat, toetavat efekti annavad. ehk siis ta toetab ka soole tervist ja mul on päris palju kliente, kes kasutavad kiudaineid, sinobiootiku kompleksi, ja just nimelt soole tervise jaoks, aga mul on ka päris palju häid kogemusi klientidega, kes ütlevad, et nad kasutavad seda kollageeni sellepärast, et nad tunnevad, et see annab soolestikku, et neil on kõhus on pärast parem tunne. iga kord, kui nad nagu kuuri natukene läbi teevad mingid kuud, nad tunnevad, et kõhus on teistmoodi nagu heas mõttes. et see prebiootikumide tugi on soolestikus elavate mikroobide toit. ehk siis tänu sellele kasvab kõhus rohkem häid baktereid, kes teevad sinu kehale häid aineid, sealjuures head ujuaineid ja nii edasi. et me tahame, et kõhus oleks hästi palju häid baktereid.
sellepärast et see on seotud immuunsüsteemiga. et 70% immuunsüsteemist öeldakse täna, et on tegelikult soolestikus. ehk siis mida parem on soole tervis, seda parem on. ja ma ütleks, et see on kõige parem valik sellele, kes tegelikult tahakski, et tal oleks kotis kogu aeg selline tuutu, mida saab igal hetkel juua. minul on paar tükki sellist on autos. nüüd ma muidugi võtan ära, kui sellel hetkel, kui autos on suvine temperatuur ja auto kuskil pargitud, peab olema õhutemperatuur autos võib-olla kõrgemaks läheb, siis enam ei hoia. talvel, südatalvel ma ka ei hoia teda, aga seal kevad-sügise ajal on mul paar tükki alati auto konsooli seal armatuuria vahel. lihtsalt sellepärast, et kui sõidad kuskilt kuhugile ja tahaks nagu sõna otseses mõttes ühte ampsu, siis see on väga valgurikas ja see on väga kvaliteetne valk tegelikult. ta sobib, seda on väga hea võtta peale trenni. seda võib võtta hommikul magustoiduks põhimõtteliselt sellepärast, et ta on magusa maitsega. magustatud on ta tegelikult steviaga ehk siis ei ole kunstlikku magusainet siin sees. ja ta on kirsimaitseline, et ta päriselt maitseb nagu smuuti tegelikult. seda on hea kaasa haarata, ükskõik kas olgu ta siis sahtlisse ja sa ei pea mitte midagi temaga tegema, lihtsalt ava, tõmba see lahti ja joo ära, eks ju. super mugav. aga on tegelikult olemas ka alternatiiv siis nüüd sellele boost'ile nimega Flex ja Flex on samamoodi, ta nüüd on pulbri kujul. ehk siis, kui boost niisama on smuuti, juba nagu nii-öelda kollageeni smuuti, siis see on pulbri kujul, ehk siis sa saad selle segada oma veega, joogiveega, ta on marjamaitseline, jällegi, et ei ole mingisugust peitust vaja teha, et kuhu kuskile mingisugune maitse ära suruda. vaid sa võid juua teda siis nagu veega joogina, sa võid segada ta oma smuuti sisse, maitsestamata jogurti sisse, sega kuhu tahad põhimõtteliselt. ta sisaldab samamoodi sarnaseid toimeaineid tegelikult, aga ta annab natuke paindlikuma selle kasutusviisi. lisaks sisaldab siis ta seda L-glutatiooni, mis on nagu eraldi boonusena siin kuiva nii-öelda selle juures sees. millal on see hea variant, see pulberversioon? Mulle endale tundub, et kui sul juba on harjumus teha ise smuutisid, kui sul on juba harjumus, et sa jood mingit shaker'iga jooke, kuhu sa tahaksid selle sisse panna, näiteks valgusshake'e teed niisama ka endale või teed mingit toidukorra asendaja shake'e ja tahaksid sinna seda kollageeni boost'i sisse panna, sinna sisse segada. kui sa reisid palju ja sul on küsimus vedelikus, sellepärast et see on vedelik, seda saab küll kaasa võtta vedelikke, onju, aga käsipagasis ja niimoodi nad kipuvad neid vedelikukasju sult ära kaaperdama, et seal on teatud kogus, palju sa saad võtta. siis kuivatootega reisimisel tegelikult ei ole piirangut. saad ise kaasa võtta, eks ju, väga mugav on. keegi ei noki sinu nagu taskutes midagi. et pakendi mõttes ta ei võta ka nagu üldse ruumi ja ta ei kaalu ju praktiliselt midagi, eks ju. kui vaadata koostise poolt, siis tegelikult on ta üsna sarnane. mida ei ole nüüd Flexis sees, ei ole seda prebiootilist kiudu sees, mis siin on see sigurijuure kiud. ehk siis ta soolestiku tasandilt, ta on see pulberversioon, on väiksema efektiga. ehk siis, kui sa täna tunned ise, et see soole kõhu tervise teema on sinu jaoks natukene nagu teema ja sa tahaksid nagu kasutada lisandit, mis ühelt poolt toetab seda kollageeni poolt, olgu siis see, kas see nahatervise kontekstis, kas see nüüd on nende liigeste teemade, sellise füüsilise taastumise kontekstis, aga kui sul samal ajal on ka mingi soolestiku teema või sul on näiteks nahaprobleem või sul on, tahaks öelda võib-olla isegi immuunsüsteemi tasandil, nagu taastumine on keerulisem, sul on pidevalt mingeid haigestumise teemasid, allergiate teemasid, kõik, mis on immuunsüsteemiga, tundlikkuste teemad, siis ma isegi soovitaksin sulle seda kollagen boost'i. just nimelt läbi selle, et siin on need prebiootikumi kiud on sees. Need kiud, mis soole mikrobiomi toidavad ja läbi selle siis tegelikult seda nagu kehale üldises mõttes nagu paremat mõju avaldab. ja seda Flexi siis selle paindlikuma kasutuse omaduste poole pealt, et sul on lihtsalt teda ülimugav kaasas kanda. et see võib-olla on see kõige suurem, tugevam siin see erinevuse pool, sest tegelikult toimeainete poole pealt on ta väga-väga nagu üks-ühele põhimõtteliselt. ainult selle prebiootilise selle poole vahega. üks näide siis sulle võrdluses siis ühe väga nii-öelda kiidetud kollageeni preparaadiga, mida palju kasutatakse, mis on samamoodi siis sellise 10
sellist ampullikest on siis pakendis, et siin on kollagenil siis samamoodi 10 pisikest pakikest on pakendis. Ja kui vaadata nüüd nagu toimeainete sisalduse poolt, siis siin on kollageeni tegelikult rohkem sees, on 8 milligrammi plussis need aminohapped, mis toetavad veelgi selle kollageeni tootmist. C-vitamiini seisukohast siit on nüüd grammikene on nüüd nagu vähem kui siin. Siin on erinevaid ekstrakte on juurde pandud, on ju, siin on mahla pandud, siin on ekstrakti pandud, et siin on nagu niipidi on nagu ekstrakt on nagu kontsentreeritum, et ei saa öelda, et ühte on nagu vähem või teist on nagu rohkem, eks ju. Acerola kirss on siin on nüüd annab tegelikult nagu C-vitamiini seisukohast veel antioksüdandi nagu tuge. Acerola kirss on nüüd see kirsimaitse, millega tegelikult on nüüd maitsestatud see smuuti maitse, kust tuleb, eks ju. Siin on hüaluroonhapet, võid arvutada, kui palju rohkem, üle 20 korra rohkem on nüüd siin Collagen Boostis. Riisikliide, neid keramiide, mis jällegi nagu struktuuriliselt naha kontekstis näiteks siledust ja pehmust juurde annab. Keramiide on siin rohkem sees. Siin on need prebiootilised kiudained sees, on ju, ja siin on ka tegelikult need postbiootikumid sees, mis siin on nüüd natukene erinevalt, on selline sümbiootiline ekstrakt, eks ju, et siin on nii taimsed ekstraktid kui ka bakterid eluskultuuride, kust tuleb nagu see erinevus natuke sisse. Küll aga siin on nüüd eraldi juures veel neid abiaineid, mida naturaalselt kollagen tootmise jaoks vajab. Et hinnastuse osas võin öelda, et kui koostise osas on tegelikult siin Collagen Boostis paljusid asju ikkagi oluliselt rohkem, siis hinnastuse mõttes tegelikult on Collagen Boost, ma võin öelda, on soodsam kui on Ohira kollagen. Et see on väga-väga hea nii-öelda pakkumisega. Aga kuidas seda kollageni üldse kasutama peaks? Ma juba jagasin nagu kliendi kogemuse või noh, nii-öelda, kuidas mina klientidega olen töötanud, et üks võimalus on lihtsalt hakata võtma iga kuu 10 päeva võtad, 20 päeva paus, 10 päeva võtad, 20 päeva paus ja niiviisi ja võtadki pikaajaliselt ikkagi 8+ kuud, aasta pluss ja nii edasi. Eriti kui sa juba tunnetad, et sul on ühelt poolt on võib-olla naha kvaliteedi langus hakkab toimuma või sa tahad hoida teda, et oleks püsiks selles kohas või sul tegelikult on mingid luud, liigesed taastumise teemad ja nii edasi. Seoda endale mingisuguse konkreetse harjumusega, kus või millal sa teda siis nagu tarvitad. Kas ta siis on nüüd hommikusöögi juures, kas ta siis on mingi väike vahepala roll, kas ta on peale trenni, õhtul magustoiduks on ju, mis on see hetk, kus sa teda tegelikult tarvitad. Ära topi teda siis kuskile sahtli sügavusse, eks ju, et ta peab olema sul nähtaval, et ta ei jääks kasutamata. Õnneks on hea, mulle meeldib see, et nad on pakendatud nagu nii-öelda kinnised need, et mul ei ole see, et ma teen kuskilt mingi karbi lahti ja siis ma sealt midagi võtan ja midagi jätan võtmata. Et neil tegelikult on väga, see säilivuse teema on nagu väga, nagu tahaks öelda, hästi läbimõeldud minu meelest, et kuna nad on selline ühekordse kasutamisega sellised tuutukesed, on ju, siis mulle meeldib alati nagu lisandite kontekstis soovitada seda ka, et kui sa mingit lisatoitu nagu teed, üldse keha armastab rutiini, eks ju. Sarnaste asjade kasutamist sarnasel ajal ja siin on nagu tuleb kindlasti kasuks justkui selline iga päev samal ajal võtmine, läheb jälle selle harjumusega kokku. Aga ära unusta ka seda, et see vee joomine on ja kui me võtame seda hüaluroonhapet, mis siin sees on, see hakkab keha sees niisutust siduma. Ta seob seda niisutust ja teeb nagu kõik nagu pehmemaks ja nõtkemaks ja elastsemaks nagu kogu kehas, kus see hüaluroonhapp on. Aga selleks peab sul see kehas see vesi olemas olema, eks ju. Muu toitumise mitmekesisus, eks ju. Piisav toitumuslik nagu nii-öelda päris valk, toiduline valk nagu niiviisi, see, et sul oleks piisavalt, et sa puhkaksid piisavalt, eks ju. Et oluline on sellest justkui teha endale selline pisikene harjumuste nagu osa, et ta on osa sinu päevarutiinist. Siis ta nagu töötab ilusti. Ja minu meelest see, et ta maitseb hästi, see teeb ta nagu eriti, selle tarvitamise nagu eriti meeldivaks, sest minu jaoks on ta praktiliselt nagu, ma tahaks nagu öelda nagu selline magustoidu moodi, sest ta tõesti on hea maitsega. Aga ma ei pääse siia lisa nagu sellise sügavama nagu tasandi toomisest. Ehk siis tegelikult, kui Collagen Boost on ääretult tore, ülikvaliteetne, nagu hea koostisega kollageeni selline jook või nagu smuuti, siis tegelikult, nagu ma enne rääkisin sulle, siis kollageeni tootmine käib rakustruktuuri sees. Ja selleks, et need toimeained sinna rakku pääseksid, vajavad nad tegelikult väga head sellist rakuehitust ja siin tuleb rääkida tegelikult kehas rasvhapete tasakaalust
ja sellest, et kuidas see on põletiku regulatsiooniga seotud kehas. Alaaega põletik on üks mehhanismidest, mis keha sees kollageeni lõhub. Ehk siis me võime ju võtta justkui kollageeni toetavaid aineid lisaks, aga kui me keha sees see kollageeni lõhutakse kiirenenult, siis noh, see effort või see tulemus jääb nagu nõrgaks, eks ju. Et ehk siis tegelikult rasvhapete tasakaalu regulatsioon on ülioluline ja ta toetab siis sellist just nimelt raku ainevahetuse poolt selleks, et need kollageeni ained jõuaksid päriselt kollageeni tootmise vabrikuni, eks ju, hoiab nagu teed lahti. Kuidas teada üldse, kas su kehal seda rasvhapete tuge nagu vaja on või see alaaegade põletiku, väga lihtne küsimus. Kui tihti rasvast kala sööd? Kui sa sööd üks kord nädalas, siis mina ütlen, et sul on seda vaja. Kui sa sööd 3 korda nädalas rasvast kala, siis ma ütlen, et sul on ka seda vaja. Aga tegelikult peaks seda enne testima ja kontrollima. Et testida, kontrollida on sul võimalik seda tegelikult täiesti riskivabalt. Ehk siis, kui see näitaja on sinu kehas, see rasvade tasakaal on korras, siis saad analüüsi ja stardikomplekti raha tagasi. Kui keha on paigast ära, siis saad kuuri teha ja 4 kuud hiljem üle kontrollida, et kui ta ilusti see tasakaalu tagasi oled läinud. Aga millega see seotud on, et miks see siia kollageeni üldse puutub, on tegelikult see, et kui nagu ma ütlesin, et kollageeni tootmine käib siin raku sees, kui rakusein on liiga jäik, ehk siis seal ei ole piisavalt neid nii-öelda omega-3 rasvasid, siis tegelikult toitained, mida sul kollageeni jaoks on vaja, need ei pääse siia sisse. Kui need siia sisse ei pääse, siis sa siit head tulemust välja ei saa, eks ju. Ja pluss siis kehas ei pääse need jääkained välja. Ehk siis seesama, kui me rääkisime kollageeni rollist, et ta on siin seotud liigestega, on ju, siin teema, ta on seotud nahaga, erinevate pehmete kudedega, kõigega. Et siis tegelikult see on see fookuse koht, miks meil on vaja seda rasvhapete tuge siia samamoodi baasina juurde. Ja et kui seda ei ole, siis tegelikult on selle kollageeni tulemus ka palju nõrgem, eks ju. Ja kuidas teada, kas sul on seda vaja? Kui sa sööd kala ikkagi 1 või 2 korda nädalas, siis üldiselt tasuks kontrollida, kas sul see rasvhapete tasakaal on korras või ei ole. Et kipub olema väga korrast ära. Ja siis sa lõhud keha sees kollageeni rohkem, kui teda juurde tekib. Ehk siis isegi kui sa kollageeni lisaks võtad, ta ei tööta nii hästi. Mis see fookuse koht siin on, et kuidas ta nagu hästi ei tööta või kuidas ta hästi töötab, näiteks millele tähelepanu pöörata. Näiteks omega-3 rasvhapete juures see EPA on siis seotud sidekoega, pehmete kudedega ja kui sul samal ajal, et kui sa hakkad seda kollageeni lisaks võtma, aga see raku ainevahetusega seotud nüüd need rasvad on ju, et kui sul on siin 80% ja 30% ja 40% need miinuses, siis need toimeained siis ei pääse sinna rakku seda kollageeni tegema, eks ju, okei? Ja see tähendab nagu põletikufooni kehas ja see lõhub kollageeni juba nagu sünteesida, nagu see põletik aktiveerib kehas ensüüme, mis kollageeni lõhub. Nii, on õige öelda. Aga miks see balance oil natukene teistsugune on see, et teda võetakse tegelikult kehakaalu järgi. Ta on tehtud väikestest kaladest, ehk siis temaga need saasteriskid igasuguste raskemetallidega on minimaalsed. Lisaks on ta tehtud need totoks igasugused toksiinide analüüsid, et ta on üdini puhas. Ta sisaldab ka D-vitamiini, mis on ülioluline nii-öelda nagu regulaator keha sees. Ta sisaldab eraldi polüfenoole, mis siis hoiavad selle eest, et see kalaõli ei rääsuks, ei läheks vanaks. Ja ta toimeaine sisaldused, kui ma enne näitasin toimeaineid nagu selle kollageeni kontekstis, et kui palju seal nagu neid toimeaineid on ja ka nagu võrreldes teistega, et mõnda asja on ikka nagu väga palju rohkem, siis omega-3-de puhul peab vaatama alati EPA-t ja DHA-t. Ehk siis siin tuleb teda selle nii-öelda 12 millise annuse kohta circa nagu 2000 milligrammi ja see on ka nagu selline kogus, mis tegelikult on nagu selline, mis hakkab kehas mingisugust nagu muutust kaasa endaga tooma. Et siin on mõned väiksed mummukesed ka, et kui palju, mis toimeainet nagu kehas öeldakse uuringutega peaks olema, et see mingit efekti hakkaks nagu andma. Et noh, südame-veresoonkonna tervise koha pealt peaks olema vähemalt 2000 milligrammi on ju, vererõhu tasakaalu toetamiseks 3000 milligrammi, silmade tervise koha pealt 700 milligrammi DHA-t, üksi DHA-t, mitte omega-3, vaid DHA-t. Et ole hea Piilu, et kui sa täna mingit omegat kasutad, et kas seal on seda toimeainet piisavalt sees. Üldiselt need ühe kapsli versioonid, olgu ta siis Apotheka või mõni muu, et need üldiselt ei sisalda nii palju seda. Ja see tähendab seda, et sul keha lõhub seda kollageeni ikkagi rohkem, sest keha on põletikus. Ehk siis tahan sulle anda soovitusena siis valiku nii-öelda tegelikult, kuidas oma ilu- ja terviserutiini natukene nutikamalt
nagu nii-öelda üles seada ja valida siis on sul sisuliselt mõnes mõttes justkui kahe või kolme või nelja variandi puhul tahaks nagu nii öelda, või muidugi võiks lihtsamalt öelda. aga Collagen Boost on siis see nii-öelda see smuuti versioon, millega sa ei pea mitte midagi tegema, lihtsalt joo ja tarvita. Boost Flex on siis pulber, millega on hästi mugav reisida, mida on hästi mugav, kui sul juba ise kasutad mingit shakeriga mingeid jooke, sulle meeldib vett aeg-ajalt maitsestada, juua lihtsalt veega teda, et sul on okei teda ise siis mingil kujul nagu kuhugi segada. muide, peab ütlema seda, et ta ei jää klimpi ja teda ei pea hullult shake ima selleks, et ta nagu segamini läheks. et tegelikult, kui ta vette panna, korraks segada, ta lahustab nagu võiks öelda briljantselt ära, mitte mingisuguseid tükke ei jää, mitte mingisugust sellist klompe kuhugile. imeliselt lahustub ära niimoodi, et saad lihtsalt sellise marjamaitselise vee. nagu ma ütlesin, magustatud on ta steviaga, et ta nagu veresuhkrule mingisugust väga ebameeldivat efekti ei oma või siis ta ka ei lõhu soolastikku, nii nagu kunstlikud magusained seda teevad, mis päris paljudes kollageeni preparaatides täna turu peal sees on. ja see on nagu see põhifookuse koht, eks ju, et mõelda, et milline oleks vaja. mõlemad pakendid, nad sisaldavad 10 tükki. selle ühe karbi hind 10 päevaks on 80 eurot, aga püsikliendile vaid 56. nii et tegelikult püsiklient tähendab seda, et kui sa otsustad, et kui sa tahad lihtsalt proovida, siis on nagu kehtib sulle see 80 eurot hind karbi kohta, kuuri kohta, 10 päeva kohta. kui sa tunned, et okei, ma tegelikult saan aru, et mul on ikkagi nagu päriselt nagu seda tuge vaja, siis kindlasti tee endale kuur. kuur siis tähendabki seda, et iga kuu tarvitad ühe selle karbikese, nii-öelda 10 tükki ära, siis teed kuu lõpuni pausi, kuu alguses alustad jälle uuesti ja siis sellisel juhul maksab see sulle 56 eurot kuus. nii et väga, siis tuleb nagu väga hea hinnaga, et see on päris suur soodustus selle nagu soodustuspreemia selle eest, et sa otsustad nagu teha järjepidevalt seda läbi ja siis sa saad nagu tulemusega. Balance Oil on see raku ainevahetuse tugi selleks, et su kehas see kollageeni tootmiseks vajalikud ained sinna raku sisse pääseksid, eks ju, et ei oleks seda alaägedat põletikku kehas, mis tegelikult kollageeni lõhkuvaid aineid juurde toodab, eks. see on nagu hästi-hästi oluline. selle kulu ühes kuus on tegelikult 43 eurot ja on võimalik endale soetada selline stardikas ka, kus sa saad tegelikult veretestiga kontrollida, kas see alaäge põletik su kehas on ja selle testi tegemine on täiesti riskivaba, ehk siis kui see analüüs näitab sulle, et sul ei ole seda vaja, et sul on nagu nii-öelda see põletiku ja rasvade tasakaaluga rakuainevahetusega kõik korras, siis saad sa selle raha tagasi ja kui ei ole korras, siis sellisel juhul on sul strateegia olemas, kuidas see korda teha. kui sa tunned huvi ja tahaksid tegelikult järgi proovida või sul tekkis mõni küsimus, siis ole hea, võta nööbist kinni sellelt inimeselt, kes sind seminari kuulama kutsus. siia video alla, kui sa vaatad järgi, siis on sul siin kenasti lingikesed olemas, kus sa saad ka natukene rohkem lisainfot selle kohta, mida mis toodete sees on, mis see tähendab ja nii edasi kõik ja ka tellimise lingi ning võid julgelt kõigi oma küsimustega siis pöörduda selle inimese poole, kes sulle seda seminari vaadata nii-öelda soovituse ja kutse andis. väike boonus veel siia juurde, et tegelikult on nüüd täna ja homme selle viimase 48 tunni juures tegelikult käimas ka päris tore kliendikampaania ehk nii-öelda boonuskampaania. ehk siis tegelikult on sul võimalik saada, kui sa nii-öelda otsustad kuuri alustada ja toodet nii-öelda proovida, kollageeni proovida, et endale seda tuge nii-öelda pakkuda, siis tegelikult saab ka päris toredasti hetkel boonusrahasid. niimoodi, et sul on tegelikult võimalik hiljem ka nende eest tasuta tooteid saada. ehk siis uuri selle võimaluse kohta ka seminari soovitajalt natukene lisainfot, et ehk on see sulle selliseks mõnusaks boonuseks siia kaasa ka. aga kui sul nüüd siin kuulates tekkis küsimust, mille osas sa tahaksid natukene selgust saada, siis nüüd on see koht, sa võid julgelt kirjutada chati, sa võid julgelt tegelikult panna sisse ka hääle. kui sa tahad küsida hääle ja pildi ja kõne ja video või ükskõik millisel kujul, et olen sinu jaoks kenasti olemas.
mina väga tänan, sest mina sain väga palju targemaks. Ma kollageenist, ma ei ole tema hingeellu väga süvenenud. Ma küll tean temast päris palju, aga minu jaoks oli hästi oluline info see, et põletik lõhub kollageeni ja minu jaoks loksus ta nagu paika selle tasakaaluõli kasutamisega. Et miks peaks neid võib-olla koos kasutama või ühte enne ja siis hakkama, ehk et õli enne ja siis kollageeni järgi. Ja mul praegu tekkis küll selline tunne, et ma ikkagi tellin endale nii-öelda nagu need mõlemad variandid, sellepärast et ma olen suvel üsna liikuv ja võib-olla, et selle soojaga on ikkagi, no loodame, et tuleb ikka sooja ka, on ju, et on see pulbriline ikkagi mugavam kassast kanda kui seda keeli. Aga ma olen seda keeli proovinud, mulle see väga meeldis, ta on tõesti selline noh, kommi asemel nagu, ma ei tea, Põltsamaa marmelaadi sööks natuke vedelamal kujul, et ma jäin ikka mõtlema küll, sest noh, vanus on sealmaal juba, kus seda rosinat ikka siin ja seal on, et ma kavatsen küll selle intensiivkuuri nüüd ära proovida. Ma kindlasti annan ka tagasisidet, kuidas see mõjus, et võib-olla teha mingeid pilte kuskilt mingisugustest sellistest rosinamatest kohtadest, mis võib-olla ei paista välja, kui sul on riided seljas. Ja kindlasti, kust võib pilte teha, kindlasti võib teha käte pealt pilte, Mhm, kust nagu kenasti see niisutuses selline see plumping efekt nii-öelda, kus ta nagu see käsnakene nagu vett täis ennast, just see mhm. rosinast nagu viinamarjakene hakkab saama. Kindlasti näo osas ka, vaata noh, silmade ümbrused, mis kohad on nagu sellised, kus tegelikult nahk on õhem ja kus see niisutus kuidagi nagu ära kipub kaduma võib-olla või mida ise nagu kipud vaatama, et okei, et sinna on juba mingid märgid nagu ilmuma hakanud see pool ja kui teha teda sellise intensiivkuurina, siis või mõeldagi, et okei, ma tahaks intensiivsemalt teda korraks läbi teha, siis ma päris kiire efekti saamiseks ma väga julgustan seda esimesed 30 päeva Jah, ma võtmagi seda järjest mõtlesingi. ja siis tegemagi see üle ühe päeva, üle 2 päeva niimoodi hakata nagu nii-öelda võtma nagu siis nagu hoidma seda boost itud nagu sisu, mis sul on. sellepärast, et see aminohabete nagu mehhanism keha sees, kust sinna kollageeni jaoks ja kõigi nende kudede jaoks seda võetakse, seda nimetatakse nagu aminohabete basseiniks, amino acid pool on see nimetus ja see on põhimõtteliselt nagu reservuaar, kuhu kõik toitained kokku korjatakse, need erinevad aminohapped, mida kollageeni tootmiseks kogutakse. meie esimene mõte on alati augud ära täita, mis kehas on. ehk siis, kui sul täna on nagu võib-olla ongi see liha söömine keeruline olnud või raske olnud näiteks peale seedimist, see näitab seda, et sul keha võib-olla ei suuda seda liha nii hästi seedida. ta ei saa selle liha käest neid aminohappeid kätte, selle valgu käest sest ega paljud ei taha ju väga süüa neid kaunviljalisi näiteks ka, mis on noh, taimses mõttes nagu rohkem nagu valgulised või hummust või mingeid läätsesid asju. ei, mul hakkab kõhus nii halb, onju, et pärast puuksutan ja lähen paistes, eks ju. noh, päris ehedad näited, et noh, inimesed ei saa süüa hästi, aga see tähendab seda, et neid valke võibki vähe olla sul natukene. ja siis noh, ongi jama, sul on suur auk on, et täidame selle augu ära, siis kehal on, millest noppima hakata ja tegutsema. jah, see seedeelundkonna toetamine ikkagi ka mind väga kõnetas, sest no, ma arvan, et sealt tuleb ikkagi ka selliseid üllatusi, et see võib olla väga positiivse tagasisidega, kui vaadata seedimisega koos. Just. Mhm. ehk siis, kui sa hakkad tarvitama, ole enda suhtes tähelepanelik. püüa korraks võib-olla nagu justkui iseennast ära skaneerida ja mis on need kohad võib-olla, kus võiks mingit efekti olla või mitte olla või kus sa Mhm. ootad mingit efekti või kus sa ei oota. lihtsalt ole iseenda suhtes tähelepanelik. kas seedimine muutub midagi? kas sa tunned, et nagu, ma ei tea, kõht on vähem punnis, lamedam, võib-olla käib kergemalt läbi, noh näiteks, kus seesama see smuuti toodet kasutad, kus see prebiootikumi kompleks sees on ju, mis neid mikroobe toidab ma ei tea, võib-olla oled lihtsalt nagu lisaks ilusamale, säravamale sellisele pringimale nagu paremas tujus ka, sellepärast et soole tasandil toodetakse ju heaoluhormoone. No vot, nii palju häid mõtteid. Minu poolt on, ma annan nüüd sõna teistele. Aitäh. ole hea